Lancarnya punya dukus dia medan dari kita. Enak apa tuan tuan? Jadi har kita nasiba di kita. Jadi har nasiba di kita. Jadi medan dari kita. Lancarnya punya dukus dia. Agni kus dia. Dua malay ready yo. Wah, ini bola. Ayam itu par. அமர்ந்த பால கோல்பாக மாலா அமர்ந்த பால் ஜெனா குஸ்தி இருக்கு.